sebanyak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad An-Nabiyil Karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalatun wa kullu dhalalatin finnar, atau kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang sudi mempertemukan kita kembali dalam kajian ilmu pengetahuan melalui at-tarbiyatul imaniyah. At-tarbiyatul imaniyah adalah pendidikan keimanan. Kita nak mendidik keimanan kita, supaya kita boleh menghadapi sebarang cabaran yang akan datang. Kita tentunya ditakutkan, akhir-akhir ini kita ditakutkan dengan bencana yang akan menimpa dunia pada awal tahun 2024. Sebelumnya kita dihantui dengan 2019 COVID-19. Tapi alhamdulillah usaha musuh Islam tidak berhasil sebagaimana yang mereka inginkan. Mereka mahu supaya umat Islam boleh berkurang jumlahnya lebih daripada setengah atau 2/3. Tapi kita bertahan. Dan itu apa yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita sampai akhir zaman ini jumlah kita memang banyak. Cuma jumlah kita tidak bernilai. Tidak bernilai kerana kita tidak memahami arti keimanan. Penyelesaian kita adalah keimanan. Walaupun bagaimana perancangan musuh Islam nak menaburkan virus atau nak menghabiskan kita, dengan senjata-senjata yang canggih, kita tidak akan habis selagi Allah menetapkan kita punya wujud kita di muka bumi ini. Yang paling penting bagaimana kita boleh menjaga keimanan kita tidak terpengaruh dengan alam sekitar, daripada sosial media yang mengancam keimanan kita, anak-anak kita. Yang paling berbahaya anak-anak kita, anak muda kita ni. Sebab ditakutkan apa yang dikatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahawa pada akhir zaman ini yang sekarang ni, kita berada di waktu pagi boleh saja beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita di waktu petang kita mengingkari apa yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam Al-Quran. Dan begitu juga di waktu petang kita beriman kepada Allah. Waktu pagi kita punya keimanan membelok, menjadi mempersekutukan Allah Subhanahu wa ta'ala.
Apa pasal? Sebab kita punya keimanan kita tidak didik melalui ulama-ulama yang mu'tabar. Nah, kita banyak bergantung dengan sosial media. Nah, Facebook, YouTube. Nah, masih mendingan kalau di YouTube kita melalui ulama-ulama yang mu'tabar. Sekarang ini banyak mufti-mufti yang liar di sosial media. Semua orang nak cakap tentang Islam. Allahu Akbar. Nah, dan masalahnya bila mana orang bercakap tentang agama ini, nah, kebanyakan dunia ini, terutama dunia barat, tidak ada yang mencekam kalau mana hantam agama. Bebas katanya kita berpendapat. Nah, sedangkan mereka sudah tahu bila mana mereka mengeluarkan gagasan yang berkaitan dengan dunia seperti kesehatan, pernyataan ekonomi, mereka boleh disamang kuat-kuat. Tapi bila mana tentang agama, terutamanya agama Islam, dihantam, maka semuanya seronok bertepuk tangan. Nah, menandakan bebas mengungkapkan pemikiran kita. Lemahnya umat Islam, tidak boleh membela agama dia. Nah, bila mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dicaci maki, semua seronok. Allah, umat Islam tidak ada yang dapat membantu agama dia. Nah, semua diam. Nah, hanya beberapa orang saja yang diberikan keimanan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang ditakutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mana keimanan kita lemah. Sayyiduna Umar waktu menjadi khalifah, ada seorang tu mencaci maki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka anak-anak tu melempar batu sehingga dia tewas. Kata Sayyidina Umar, alhamdulillah, yang telah menjadikan agama ini sudah meresap di dalam hati penganutnya, bahkan pada budak-budak kecil. Nah, tapi kita sekarang ni kadang ulama diam semua. Nah, tidak ada yang boleh mengeluarkan pendapat meskipun melalui sosial media. Nah, dia kata mudah-mudahan mereka dapat hidayah. Memanglah kita mesti mendoakan, tapi mesti kita ada usaha untuk memperbaiki jalur pemikiran. Yang penting kita di sini tak mau berbicara politik. Kita hanya mengatakan bagaimana kita nak membendung supaya benda-benda yang kotor yang masuk dalam hati ini kita boleh hapuskan, dan bagaimana kita boleh menguatkan keimanan kita. Nah, bila mana keimanan kita kuat, maka kita tidak boleh takut. Nah, bila mana keimanan kita kuat, tak boleh takut dengan ancaman dunia. Nah, meskipun mereka nak mengatakan kita akan mengalami kebuluran. Nah, selama keimanan kita kuat, kata Rasulullah SAW, aku tidak takut kerana dunia kamu lemah. Rasulullah takut bila mana keimanan kita lemah dan berbondong-bondong mengejar duniawi, mengejar pangkat, mengejar harta, mengejar perempuan, mengejar kedudukan, mengejar apa saja berkaitan dengan dunia. Dunia tidak diharamkan untuk kita kejar, tapi mesti melalui proses yang tepat. Proses yang halal, dan kita gunakan pada jalur yang tepat, dan kita mengeluarkan hak-haknya, terutamanya orang-orang miskin, orang-orang yang memerlukan. 8 puak yang telah dijelaskan oleh Al-Quran. Kalau demikian tak ada masalah. Makanya itu dianggap Sayyidina Abu Bakar bisnismen besar, dianggap orang yang paling zuhud di dunia ini. Padahal dia punya
perdagangan luar biasa. Nah, dia milioner. Tapi dianggap orang yang terbesar di dalam zuhud. Nah, karena zuhud itu bukan berarti kita tak punya harta. Zuhud maksudnya harta yang ada sama kita hanya di tangan, bukan di hati kita. Kalau tak salah pernah saya ceritakan, ada seorang alim di Syria. Nah, dia punya murid nak pergi ke Baghdad untuk mencari kehidupan yang selesa. Jadi tok guru dia kata, kalau sampai di Baghdad, coba minta doa, minta daripada Al-Imam Abdul Qadir Al-Jilani untuk mendoakan saya. Nah, awal dia sampai ke Baghdad, dia tengok Abdul Qadir Al-Jilani mempunyai istana dan ada 2.000 orang pekerja. Allah. Padahal istana itu bukan istana dia, orang bangunkan istana. Dia ada pengajian. Dan 2.000 orang yang kerja itu orang yang membiayai. Nah, cintanya kepada Abdul Qadir Al-Jilani. Nah, jadi murid yang dari Syria ini yang diutus, yang dipesan oleh gurunya supaya didoakan oleh Abdul Qadir Jilani, dia tengok Allah. Abdul Qadir Jilani cinta dunia. Saya tak mau sampaikan pesan guru saya. Tapi walau bagaimanapun disampaikan juga. Nah, pada majlis ilmu yang pertama, dia berjumpa dengan Al-Habib Al-Qadir Jilani. Nah, dia duduk, ditanya, nak apa datang ke Baghdad? Dia bilang nak cari kehidupan yang selesa. Sebab menjadi Baghdad waktu itu merupakan kota Islam, Al-Khilafah Al-Islamiyah. Abdul Qadir Jilani dia tahu ini tamu, mesti dihormati. Maka dia keluarkan jubah dia. Ambil jubah saya, jual di pasar. Sampai ke pasar, orang semua berebutan beli jubah dia dengan harga mahal. Ini Abdul Qadir Jilani. Kemudian datang lagi ke majlis yang kedua. Nah, jubah yang dijual itu, yang Abdul Qadir Jilani berikan kemarin, dia tengok, ada lagi Abdul Qadir Jilani pakai. Bagaimana boleh? Banyak jubahnya kah? Nah, padahal murid Abdul Qadir Jilani beli jubah itu dan dia serahkan balik kepada Al-Imam Abdul Qadir Jilani. Ya Imam, ini jubahnya, ambil balik. Nah, majlis yang kedua dia nak pamit, nak keluar daripada majlis tu, dia Abdul Qadir Jilani, ambil lagi nih, ambil jubah nih, jual di pasar. Dijual lagi, mahal. Begitulah ketiga keempat, pada akhirnya dia jadi kaya. Sebab dia jual jubahnya Abdul Qadir Jilani, imam besar. Sebelum balik ke Syria, dia kata, apa pesanannya? Dibilang, guru aku minta supaya didoakan. Dia kata Abdul Qadir Jilani, angkat tangan. Doanya, Allahumma akhrij min qalbi syaikhika hubbad dunya. Mudah-mudahan Allah mengeluarkan daripada hati tok guru kamu cinta dunia. Oh, berat sikit nak dengar ni. Takkan guru aku cinta dunia sedangkan tok guru aku papa kedana, tak punya harta kecuali tongkat saja. Nah, Abdul Qadir Jilani, anakku, wahai anakku, jubah yang engkau jual ini juga nih, yang berkali-kali kau jual. Kita tak mau dunia, tapi dunia kembali menyembah kita. Nah, ini semua istana ini orang beri dengan paksa. Orang-orang yang khidmat ini khidmat lillahi ta'ala. Coba tengok. Maka dalam hadis dia katakan, bila mana kita lari dari dunia, dunia akan mengejar kita. Selama kita punya cinta kepada Allah sahih,
pastilah Allah akan menundukkan dunia ini menjadi hamba kepada kita. Kalau kita kejar, dunia ini akan memperhambakan kita. Mulalah kalau kita punya pangkat, takut orang ambil pangkat kita, kita gencet orang. Kalau perlu dibunuh. Nah, dalam politik moden perlu bunuh. Nah, sebab takut diambil pangkatnya. Nah, anak murid Tok Syekh daripada Syria ni waktu sampai di Syria, waktu tengok dia punya murid sudah sampai, jumpa dah Abdul Qadir, Al-Imam Abdul Qadir Jilani. Jumpa dah Tok Guru. Apa dia punya doa? Tak payah malu malu nak sebut. Nah, bilanglah. Dibujuk dia pun bilang sama Abdul Qadir Jilani, adakah dia bilang kita punya Tok Guru cinta dunia? Dia kata apa? Doa dia kata, Allahumma akhrij min qalbi syekhika hubbad dunia. Keluarkanlah daripada hati Tok Guru kamu cinta dunia. Dia Tok Gurunya kata, amin. Pula dah, amin. Tok Guru bila cinta dunia? Coba tengok katanya, saya punya harta tidak ada kecuali tongkat. Tapi bila mana saya berwuduk, tongkat tu saya simpang molek-molek di depan, supaya orang tidak curi. Sampai tahu itu. Itu namanya dunia. Jadi biar kita memiliki dunia ini sedikit, RM1, bila mana meresap di dalam hati kita, itu namanya cinta dunia. Bila mana kita mempunyai 1 bilion, tetapi tidak memberikan kesan negatif kepada hati kita, azan berkumandang ke langit, kita tak peduli, bisnis kita ke masjid dulu. Kita jadikan harta kita sebagai hamba sahaya kita untuk khidmat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila mana orang meminta sumbangan untuk pembangunan negara, pembangunan askar lil jihad fi sabilillah, terus dia menyumbang seperti Sayyidina Abu Bakar. Naam. Sayyidina Umar datang waktu nak perang, dia menyumbangkan setengah harta dia. Kata Rasulullah, apa yang kamu tinggalkan untuk keluarga kamu? Dia kata, ya Rasulullah, saya tinggalkan setengah daripada harta saya. Nah, jadi tak perlu takut. Dan dia kata dalam hati dia, hari ini saya akan mengalahkan Abu Bakar. Nah, kemudian datang Abu Bakar, menyumbangkan semua hartanya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepadanya, apa yang kamu tinggalkan untuk keluargamu ya Abu Bakar? Dia kata, aku tinggalkan untuk mereka Allah wa rasuluhu, Allah dan Rasulnya. Kata Sayyidina Umar, tak boleh kalah. Walaupun bagaimana saya nak mengalahkan Abu Bakar, tak boleh kalah. Makanya itu dia katakan Sayyidina Abu Bakar juga Sayyiduz Zahidin. Nah, dunia tak boleh mengontrol dia, dia kontrol dunia. Sayyidina Ali juga Sayyiduz Zahidin, tapi dia talak dunia 3 kali. Nah, dan untuk anak-anaknya dijadikan zahid, zahirnya. Dua-dua ni, pembesar dua ni. Sayyidina Abu Bakar punya harta, itu berat tu. Tapi dia zahid fillah. Tak meminta-minta daripada orang. Dia ada perniagaan. Meskipun dia kaya raya, tapi bukan untuk diri dia, untuk umat. Sayyidina Ali ditalak terus dunia. Talaqtuki ya dunya thalathan la raj'ata fiki ghurri ghairi. Wahai dunia, aku sudah talak 3 kau. Aku tidak akan kembali kepada kamu. Tipulah selain daripada saya. Itu zahirnya. Jadi kesimpulannya, bila mana kita boleh mengontrol dunia, tak ada masalah. Tapi kebanyakan orang dikontrol oleh dunia. Nah. Tapi Allah mengajarkan kepada kita bahwa bila mana kita kejar Allah Subhanahu wa taala, maka dunia akan kejar kita. Innallaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Sesungguhnya Allah bersama dengan orang-orang yang bertakwa, keimanannya kuat, syariatnya kuat, akhlaknya kuat, dan orang-orang yang berbuat baik. Lau anna ahlal qura amanu
seandainya penduduk negeri beriman kepada Allah, wattaqau, dan bertakwa kepada Allah, melaksanakan perintahnya, mengikut kemampuan dan meninggalkan segala larangannya, la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard, pastilah kami akan menuangkan kepada mereka. Allah, la fatahna alaihim, menuangkan atas mereka, nah, segala bentuk berkah daripada Allah Subhanahu wa taala, baik dari langit maupun dari bumi. Nah, ini kalau kita kembali kepada sejarah Al-Quran, cukup jelas di zaman pemerintahan Sabah, kerajaan di Yaman. Nah, penuh dengan buah-buahan. Dikatakan oleh ulama di Sabah tu, waktu orang masuk di kebun, orang simpang, nah, bakul di sini, di bawah, berjatuhan buah-buahan. Allah. Tapi setelah mereka menentang Allah dan ajaran Rasulnya, maka dikirimkan kepada mereka banjir yang kuat, merosakkan negeri Sabah. Nah, sehingga tidak mendapatkan bekalan kehidupan kecuali cukup-cukup. Jadi penyelesaian kita daripada ketakutan kita akan ditimpa oleh bencana ekonomi ke, bencana politik ke, penyelesaiannya tak ada lain kecuali kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kembalilah memperkuat keimanan kita. Belajarlah bagaimana nak mengetahui asal usul keimanan yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan diperhatikan oleh sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai Islam masuk di Malaysia. Akidah apa itu? Adalah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita mesti mengetahui dosa-dosa yang besar. Mana satu dosa-dosa yang besar yang berkaitan dengan keimanan dan perbuatan syirik. Nah, sesudahnya kita mesti tahu sistem bermuamalah dengan yang betul dan sistem bermuamalah dengan ar-ribawiyah. Dunia Islam sekarang ini tidak ada boleh yang lepas daripada muamalah ribawiyah. Nah, tidak ada lagi. Nah, mungkin Afghanistan saja yang negara yang peraturan sekarang ini. Nah, hatta Saudi tak boleh lagi. Dia keluar daripada belenggu ribawi. Sedangkan riba merupakan dosa besar yang jatuh sesudah asyirku billah. Dosa besar yang jatuh sudah asyirku billah. Nah, bahkan dikatakan riba ini lebih besar dosanya daripada berzina 36 kali, dicatat oleh Al-Imam Al-Alusi dalam tafsirnya Ruhul Ma'ani. Naam. Wa ismur riba akbaru min 63 min 36 zanyah. Naam. Lebih daripada 36 berzina, lebih berat lagi hukumnya kita makan apa yang berkaitan dengan hasil riba. Naam, kita mesti tahu bahwa ekonomi kita sekarang ini berat untuk keluar daripada riba. Nak bikin rumah, kita ambil pinjaman daripada bank. Nak ambil kereta, kita ambil pinjaman dari bank. Tak ambil pinjaman di bank, kita akan disiasat. Memang berat di mana-mana. Seluruh negara Islam. Kita tak berbicara negara barat. Negara barat memanglah kehidupannya semua riba. Tapi negara Islam sendiri, belum lagi kita memperolehi membeli rumah, membeli kereta dengan wang cash, akan ditanya, akan diselidik. Sampai gitu. Makanya itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, pada akhir zaman ini tidak ada orang yang lepas daripada belenggu riba. Bila mana dia nak berusaha keluar daripada belenggu riba, dia akan kena percikannya. Coba tengok. Kita tak mau beli kereta
kawan kita yang antar kita pergi kerja, kita nak tanya, kereta kawan kita, dia beli cash ke atau beli daripada riba? Duduk, kita kena juga. Saya pernah diundang oleh kawan seorang, dianggap profesor dari Azhar lah, saya diundang makan siang. Saya tanya dia, kamu undang kita ni ambil daripada mana? Engkau punya kewangan simpan di mana? Dia bilang, semua kewangan saya simpan di bank. Jadi hasil dari bank itu engkau ambil? Iya, saya ambil. Semua orang buat gitu. Jadi saya pun buat gitu, katanya. Jadi engkau sekarang ni mengundang kami ni makan siang daripada keuntungan bank lainnya. Dia senyap. Itu hafal Quran, tamatan Azhar, profesor. Bagaimana orang-orang yang kecil, orang awam ni? Nah, seorang tuan guru mesti memperlihatkan realiti keimanan kepada masyarakat. Nah, makanya itu pada waktu berjumpa dengan Allah, yang pertama dilemparkan masuk api neraka siapa dia? Orang alim. Nah, orang alim itu yang dilemparkan. Sebab orang alim ni mendidik masyarakat, dituntut untuk mendidik masyarakat. Nah, fa'alimun bi'ilmihi lam ya'malan, kata Ahmad Az-Zubat Ibn Raslan. Nah, dalam zubatnya, fa'alimun bi'ilmihi lam ya'malan, orang alim yang tidak mengamalkan ilmunya, mu'azzabun min qabli ubadil wasan, akan dilemparkan masuk api neraka sebelum penyembah berhala dilemparkan masuk api neraka. Penyembah berhala boleh saja mengatakan, ya Allah, tidak ada tok guru, tidak ada daripada ulama kampung saya yang datang menasihati saya. Kalau dia benar, boleh dia lolos. Sebab itu janji Allah Subhanahu wa taala, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atsa rasula. Kata Allah Subhanahu wa taala, tidak mungkin kami mengazab sesiapa pun melainkan kami sudah mengutus rasul kepadanya. Naam, selama ada tok syekh sebagai pewaris Nabi menyampaikan kepada kita, maka itu tanggungjawab kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada yang menyampaikan, kita boleh lolos. Maka itu dikatakan fa'alimun bi'ilmihi lam ya'malan, orang yang alim, naam, dengan ilmunya, yang ada ilmu, dia tak mengamalkan ilmu dia, akan dilemparkan masuk api neraka sebelum orang penyembah berhala dilemparkan masuk api neraka. Naam. Dan kita tengok masyarakat ini berani menentang syariat Allah. Sebab apa? Sebab orang alim yang tidak mengamalkan ilmunya. Dia tengok kalaulah begitu bentuknya orang alim, berarti apa yang diperbuat itu adalah betul. Naam. Makanya itu Allah Subhanahu wa taala mengeritik keras seorang alim Bani Israel, naam, yang sangat terkenal, yang dianggap dia menghafal Taurat, namanya Bal'am ibnu Ba'ura, profesor, alim tak guru. Naam, apa saja fatwa yang kita minta dia berikan, tapi dia tak mengamalkan ilmunya. Al-Quran mencatat, dia kata watlu alaihim, bacalah berita tentang orang yang telah diberikan ilmu, wahai Nabi yang mulia. Naam, naba alladhi atainahu ayatina, berita orang yang kita berikan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Fansalakha minha, dia menjauh daripada ayat-ayat Allah. Dia hafal ayat-ayat Allah, tapi dia tak mengamalkan tuntutan ayat Allah Subhanahu wa taala. Nah, sama dengan kita juga. Berapa banyak orang alim hanya pandai bercakap saja, tapi beramal tak boleh. Saya heran waktu saya melaksanakan haji tahun 2004. Nah, seorang alim naik haji dengan istri dia melalui pinjaman riba. Allah, saya pun kecewa sangat. Kita di dalam Islam, rukun yang terakhir daripada rukun Islam adalah al-hajj. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan,
wa hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Rukun yang kelima daripada rukun Islam adalah melaksanakan haji bagi orang yang sanggup. Maksudnya apa? Bagi orang yang tidak sanggup tidak wajib. Dan bila mana kita punya hati nak melaksanakan haji, sampai mati kita tak melaksanakan haji, ada niat dalam hati kita, Allah sudah jamin kita sudah mendapat pahala haji. Jadi tak perlu bimbang. Tak perlu bimbang. Boleh saja setelah beberapa tahun, setelah kita mendapat cucu, anak kita kemungkinan boleh saja dia tidak menghajikan kita, dia punya ekonomi terbatas. Tapi cucu kita, cicit kita boleh terdorong hatinya untuk menghajikan kita. Saya ingat lagi saya punya abang, dia tinggal di Saudi, berkali-kali dihaji. Dia teringat bahwa dia punya nenek dia tak haji lagi, maka dihajikan. Nah, dihajikan nenek dia. Subhanallah. Ibu daripada ayah saya yang menghajikan adalah abang saya, bukan orang alim. Nah, jadi tak perlu kita resah dan keluh tentang masalah yang Allah tidak wajibkan kepada kita. Tapi masalahnya banyak orang yang melaksanakan haji karena niat tertentu. Terutamanya ada orang mau dikatakan toh haji. Itu masalah tu. Jadi kembalikan kepada Allah. Allah tak mewajibkan kepada kita. Untuk apa pinjam? Sudahlah dia pinjam daripada bank, dia tidak diterima haji dia, otomatik innallaha tayyibun, sesungguhnya Allah itu baik, la yaqbalu illa tayyiban, tak menerima kecuali benda yang baik, yang bersih. Naam, sudahlah dia ditolak hajinya, otomatik, dan dia dianggap berdosa, dosa besar di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita nak memperbaiki keimanan kita, kita mesti tahu mana satu dosa besar, mana satu dosa kecil. Al-Quran menerangkan ada 7, tapi kata Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani lebih daripada 70. Di antaranya berbuat syirik kepada Allah, berbuat riba, durhaka kepada orang tua kita, mabuk, membunuh orang, merompak, main judi, minum khamar, berzina, banyak lagi. Tapi kata ulama kita, sebenarnya dosa besar ini formula dia, dosa-dosa yang kecil boleh menjadi dosa besar bagi kita. Nah, dengan beberapa syarat yang perlu diperhatikan. Bila mana kita berbuat dosa kecil, seperti kita sigaret, merokok, kita tidak mau tinggalkan, tak mau bertobat kepada Allah, kita berkeras nak merokok juga, menjadi dosa besar. Nah, berguru ini kebanyakan dosa kecil. Tapi bila mana kita berkeras tak mau tinggalkan berguru, sedikit berguru, ini menjadi dosa besar. Dan juga perlu diperhatikan kata ulama kita, ulama tafsir, macam mana kita nak mengetahui dosa besar supaya kita boleh mengelakkan diri daripadanya, untuk menguatkan keimanan kita. Dia kata bila mana Allah Subhanahu wa taala melarang sesuatu dan dia mengancam kita bahawa bila mana kita lakukan kita akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala, itu dosa besar. Naam. Bila mana kita tak mau tinggalkan, maka kita dianggap sama dengan syaitan, berarti itu dosa besar. Yang ketiga, naam, bila mana kita tak mau bertobat daripada dosa itu, Allah mengancam kita dengan api neraka, naru jahannam khalidina fiha. Disebutkan naru jahannam dan semua nama-nama yang berkaitan jahannam, bila mana disebutkan itu adalah dosa besar. Yakin bahawa dia dosa besar. Nah, itu dia punya formula yang 3 tu. Yang keempat, bila mana dia meskipun dosa kecil, dia tidak mau bertobat kepada Allah, tidak mau meninggalkan, senantiasa dia nak melaksanakan, dia anggap remeh, maka itu dianggap dosa besar juga. Nah, dosa besar bila mana kita bertobat,
daripadanya kembali kepada Allah. Allah serta-merta mengampuni dosa kita dan menjadikan apa yang kita perbuat itu sebagai kebaikan selama sungguh memenuhi syarat. Kita tinggalkan serta-merta perbuatan itu dan menyesali apa yang kita perbuat. Yang ketiga, kita berjanji depan Allah tidak akan kembali lagi, dimaafkan oleh Allah dan digantikan kejahatan itu menjadi kebaikan mengikut janji Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Niscaya orang yang bertobat ni yang memenuhi syarat, Allah akan menggantikan kejahatan dia kebaikan. Nah, bagaimana kalau dia berbuat kejahatan lagi? Sama halnya mempermainkan Allah. Dah, selama dia berusaha tidak mau terjerumus pada dosa, tapi karena kelalaian dia juga terjerumus, maka al-haditsun nabawi, Rasulullah mencadangkan kepada kita, selama demikian kita dalam keadaan lalai, tidak sengaja nak berbuat dosa, terjerumus daripada dosa, kembali lagi bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Lain daripada orang sudah disimpan dalam hatinya, kalau saya mendapat peluang saya akan kembali berbuat dosa balik. Dia tak berani berbuat dosa sebab dia takut sama polis. Itu orang tidak akan dimaafkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi 3 syarat ini wajib kita tahu. Itu yang berkaitan dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang berkaitan dengan manusia ada 4 syarat dia berat lagi. Apa syarat dia? 3 syarat yang telah lalu dia tinggalkan serta-merta menzalimi orang lain, baik kezaliman secara maknawi ataupun maddi. Maddi itu kita ambil orang, harta orang. Maknawi kita mengumpat orang, kita mesti minta maaf sama dia. Syarat yang keempat adalah bila mana manusia kita zalimi, ini paling berat, menzalimi manusia. Siapa saja dia, bawahan kita, drive kita, pembantu rumah tangga kita, tukang masak kita. Biasanya yang dizalimi ini orang bawahan, bawahan kita. Maka satu-satunya jalan kita mesti meminta maaf daripada orang yang kita zalimi. Sebab di akhirat nanti kita tidak akan masuk di syurga kecuali kita membayar daripada kezaliman yang kita lakukan. Orang kata, saya pernah bicara dengan orang Mesir, engkau mau zalim saya akan ambil di akhirat. Saya di akhirat. Dia kata di akhirat tak ada uang katanya. Fil akhirat ma fi fulus. Tak ada tu katanya piti. Iya. Tapi dikatakan dalam hadis, bila mana kita menzalimi orang, dia akan mengambil kebaikan kita sekadar kita menzalimi dia. Sampai ada orang tu dia tak ada kebaikan langsung, banyaknya kebaikan dia, tapi terlalu banyak orang yang dizalimi. Ini dipecat daripada posisi dia, ini yang dibunuh, ini yang Allah macam-macam. Ini dikeluarkan daripada kerja, akan dibayar belaka. Bagaimana kalau seandainya dia sudah tidak mempunyai kebaikan? Rasulullah menjelaskan kepada kita, kita orang yang dizalimi akan menyerahkan keburukan dia kepada dia, sehingga dia menanggulangi azab itu, menanggulangi dosa orang yang dizalimi. Jadi hati-hati. Di dalam buku dikatakan az-zulmu dhulumatun yaumal qiyamah. Kezaliman yang kita buat terhadap sesama manusia, dia boleh berganda. Dia boleh berganda. Jadi kita mesti tahu, berdosa dengan Allah dan berdosa dengan manusia. Ada seorang yang tanya saya waktu saya tinggal di Brunei, seorang polis. Dia sudah kembali kepada Allah. Dia kata, Ustaz, saya takut, paling takut tak boleh masuk masjid, tak boleh masuk pintu masjid katanya. Dia polis immigration. Saya katakan kepada dia, kemungkinan tuan haji banyak menzalimi orang sehingga tak boleh masuk masjid.
Masuk di masjid ini rumah Allah adalah nikmat yang besar. Kata Imam Sya'rani, apalagi kalau dia berdiri di belakang imam, nikmat yang terbesar. Allah. Orang bila mana dipanggil ke istana, orang akan melatih diri macam mana nak berjumpa dengan orang besar. Nah, kalau tak ada kasut, dia akan beli kasut yang comel. Nah, dia akan pakai kasut dia berjalan, bagaimana caranya? Dia akan melatih diri dia bertutur kata-kata apa yang sesuai untuk diucapkan di depan orang yang besar, sama ada presiden ke, agung ke, sultan ke, menteri, pasti dia. Nah, pasti gembira. Kita dengan adanya Allah mengajarkan kita bagaimana cara kita salat, menghadap dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, bermunajat dengan Allah, perbaiki kita punya ucapan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Masuk di masjid itu sudah nikmat yang besar. Berapa banyak orang tak boleh masuk masjid? Berapa banyak orang yang bila mana lalu ke masjid tak boleh tengok masjid? Sebab itu nikmat daripada Allah. Makanya itu waktu kita tengok masjid, kita berselawat. Di antaranya kita ditekankan untuk berselawat waktu kita tengok masjid. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kenapa? Supaya hati kita cinta masjid. Cinta masjid ini maksudnya cinta Allah Subhanahu wa ta'ala, kerana ini rumah Allah. Nah, jadi selama orang itu diberikan cinta kepada benda yang dicintai oleh Allah, terutama masjid, yang mana dikatakan dalam hadis ada 7 orang yang akan diberikan naungan oleh Allah di pada mahsyar, yang tak kena terik matahari. Terik matahari sekali di akhirat. Tapi ada orang-orang yang bebas daripada terik matahari. Bilion-bilion tahun orang menunggu di pada mahsyar. Ada orang yang tenggelam dengan keringat dia, mendidih. Ada orang senang lenang di bawah naungan Arsyur Rahman, mendapat kenikmatan. Siapa dia itu? Yang selalu hatinya bergantung dengan masjid. Sikit, asal jam berapa? Isya jam berapa? Nak masuk bilik air dulu, nak wudu ni. Allah, itu orang yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, hatinya bergantung kepada masjid. Allah, dia akan menunggu di pada mahsyar antara zuhur dan asar saja. Yang lain menunggu bilion-bilion tahun. Bukan bilion-bilion tahun di dunia, di akhirat. Sedangkan dia menunggu hanya antara zuhur dan asar saja. Cepat sangat bergelimpangan dengan kenikmatan Allah. Apalagi kalau diberikan daripada minuman daripada telaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hati-hati berbuat zalim depan Allah, dan hati-hati berbuat zalim kepada manusia, sebab kita punya hati akan digelapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena dengan dosa ini yang kita buat, kita tidak akan berbuat kebaikan. Maka itu dijelaskan dalam Al-Quran, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Orang-orang yang kafir yang masuk api neraka ini, tentunya yang menjadikan dia masuk api neraka sebab dia biarkan hatinya tidak dibersihkan sehingga mendustakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita takut, tuan-tuan puan-puan, kita mendustakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tak terasa. Kita tak terasa. Kadang orang bercakap, ini tak boleh. Siapa kata? Aku tak pernah dengar pun. Itu mendustakan ayat-ayat Allah. Kita kadang mendustakan, tapi kita tak terasa. Saya tak pernah dengar pun. Bila mana orang menasihati kita, dengar dengan baik. Kemungkinan itu hukum yang jelas daripada Allah dan Rasulnya, kita mengatakan tak betul, akhirnya kita menafikan kalimat-kalimat Allah Subhanahu wa ta'ala, dan ini sangat berbahaya. Dan insyaAllah kalau kita akan berjumpa lagi, kita akan sambung sistem at-tarbiyah al-islamiyah. Kita akan jelaskan bagaimana kita nak mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Abi waktu dah nak azan dah ni. 40. Abi dah tu. Subhanakallah bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa ant.
نستغفرك ونتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما، فقهنا في الدين وعلمنا التأويل، وحببنا إلى المسلمين واجعل لنا لسان صدق في العالمين. اللهم أنزل بركاتك وسكناتك ونفحاتك على الحاضرين والحاضرات، واقض حوائجهم وهوائجنا، ويسر أمورهم وأمورنا، واشف مرضاهم ومرضانا، ووفق أولادهم وأولادنا برحمتك يا أرحم الراحمين. واحفظ هذه البلدة رنجانو وسلطانها ورعيته وسائر بلاد الإسلام، وصل اللهم على سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.